Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе тӑлӑх ҫамрӑксене патшалӑх кил ӑшши тупма пулӑшать. Районсемпе хуласенче ҫулсеренех ку енпе ятарлӑ программа йышӑнаҫҫӗ. Анчах палӑртнине пур ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртмеҫҫӗ. Сӑлтавӗсене паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетра патшалӑх уйӑрса паракан укҫана туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Шупашкарта, калӑпӑр, тӑлӑхсем валли пӗлтӗр палӑртнӑ нухратран 32 миллион тенкине ӗҫе кӗртеймен. Сӑлтавӗ – аукционсене ытла та кая юлса ирттерни. Хӑш-пӗр килӗшӳсене раштавӑн 25-мӗшӗнче алӑ пуснӑ. Тӑван кӗтеслӗ пулма ӗмӗтленекенсем патшалӑх шантарнине пӑхмасӑр Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илеймен. Тӑлӑх ачасем валли ҫӗкленӗ пӗр ҫуртра вара лифт вырнаҫтарма ӗлкӗреймен. Чӑваш Ен строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алексей Грищенко каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗрхи кӑлтӑксене кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пӗтермеллех. 2018-мӗш ҫулта тӑлӑхсене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес программӑра 150 ытла ҫуртпа хваттер пӑхса хунӑ пулнӑ. 31-шне тивӗҫтереймен. Ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ енчен тишкерсен ҫакӑ та палӑрчӗ. Район-хула ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, строительсем патшалӑх паракан укҫапа хваттер туса параймаҫҫӗ иккен. Шупашкарта ҫурт-йӗр хакӗ уйрӑмах пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула ертӳлӗхне строительство компанийӗсемпе пӗр-пӗрне ӑнланса тачӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Патшалӑх хыснинчен уйӑракан укҫана мӗншӗн сивлемелле тет-ха вӗсен? Ҫитменнине унӑн калӑпӑшӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Калӑпӑр, 5 е ытларах та ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерме кӑҫал республика бюджетӗнче 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗлтӗрхинчен пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Правительство ларӑвӗнче тишкернӗ тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйту – халӑха патшалӑх пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа тивӗҫтересси. Информаци политикин министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра пурӑнакансен 74 проценчӗ ҫак меслетпе усӑ курнӑ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 4% нумайрах. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.